Parte 1. El sueño bajo las estrellas. En un pueblo pequeño, donde las noches eran tan tranquilas que parecía que el mundo entero dormía, vivía un joven pastor llamado Elías. Cada noche, después de caminar con sus ovejas por las colinas, Elías se acostaba sobre una manta vieja y miraba las estrellas. No tenía mucho dinero, no tenía una casa grande, no tenía fama, pero tenía algo que muchas personas pierden con los años. Tenía un sueño, y ese sueño comenzó a visitarlo todas las noches. Siempre era el mismo. Elías caminaba por un desierto inmenso, donde la arena brillaba como oro bajo la luz de la luna. A lo lejos, veía una montaña negra, y en la cima de esa montaña había una puerta de piedra. Cuando se acercaba, una voz suave le decía: «Lo que buscas no está donde crees, pero debes viajar para encontrarlo». Después, Elías despertaba. La primera vez pensó que era solo un sueño. La segunda vez, sintió curiosidad. Pero cuando el sueño apareció por séptima noche seguida, entendió que algo dentro de él estaba tratando de hablarle. A la mañana siguiente, mientras llevaba sus ovejas al río, encontró una piedra azul en medio del camino. Era pequeña, lisa, extrañamente brillante. Elías la tomó en su mano, y en ese momento, el viento sopló con fuerza. No fue un viento normal, fue como si el mundo le estuviera susurrando algo. Desde aquel día, Elías comenzó a notar señales. Un pájaro que volaba siempre hacia el sur. Un anciano que le dijo: «A veces, Dios habla en sueños». Una niña que dibujó una montaña negra en la tierra sin saber nada de su sueño. Y una frase escrita en una pared vieja del mercado: «El que no sigue su sueño, termina viviendo el sueño de alguien más». Esa noche, Elías no pudo dormir. Miró a sus ovejas, miró su manta, miró el cielo, y por primera vez sintió miedo, porque no hay miedo más grande que el momento en que la vida te pide cambiar. Al amanecer, vendió parte de su rebaño. Guardó pan, agua y la piedra azul, y comenzó a caminar hacia el sur. No sabía exactamente a dónde iba. Solo sabía que, por primera vez en su vida, estaba siguiendo algo que venía desde lo más profundo de su corazón. Y mientras el pueblo quedaba atrás, Elías escuchó otra vez la misma voz del sueño, muy suave, como si viniera del viento. «Ahora empieza tu verdadero camino». Parte 2. El hombre del mercado de arena. El sol del desierto era diferente al de cualquier otro lugar. No solo calentaba la piel, parecía atravesar los pensamientos. Elías llevaba 3 días caminando. Sus botas estaban cubiertas de polvo, sus labios secos, y el silencio del desierto comenzaba a sentirse extraño. Durante el día, todo parecía inmóvil, pero por las noches, el desierto hablaba. El viento silbaba entre las dunas, la arena se movía lentamente, y las estrellas parecían demasiado cercanas. Aquella noche, Elías encendió una pequeña fogata junto a unas rocas. Sacó el pedazo de pan que le quedaba, miró la piedra azul entre sus manos y pensó en regresar. Porque así funciona el miedo. No aparece al principio, aparece cuando ya estás lejos de casa. Cuando empiezas a preguntarte si todo esto realmente tiene sentido. Elías cerró los ojos y recordó algo que su padre solía decirle cuando era niño. Las personas abandonan sus sueños no porque sean imposibles, sino porque se cansan de esperar. El viento sopló lentamente. Entonces, escuchó pasos. Abrió los ojos inmediatamente. Un hombre anciano caminaba entre la oscuridad del desierto. Vestía una túnica beige cubierta de arena y llevaba una lámpara vieja en la mano. El hombre sonrió al verlo. «Es raro encontrar viajeros solos por aquí». Elías se levantó con cuidado. «Solo estoy de paso». El anciano observó la fogata. Luego miró directamente la piedra azul, y por un segundo
Su expresión cambió, como si reconociera algo. Hace muchos años no veía una piedra como esa. Elías sintió curiosidad. ¿La conoce? El hombre se sentó lentamente junto al fuego. Dicen que esas piedras aparecen cuando alguien está siguiendo su destino. Elías guardó silencio. El anciano continuó hablando mientras observaba las llamas. La mayoría de las personas viven dormidas. Despiertan, trabajan, comen y repiten la misma vida durante años. Tomó un poco de arena con la mano. Pero algunas almas escuchan el llamado. Elías sintió un escalofrío, porque aquellas palabras parecían describir exactamente lo que estaba viviendo. ¿Y qué pasa si estoy equivocado?, preguntó. El anciano sonrió suavemente. Entonces aprenderás. Pero si nunca lo intentas, vivirás preguntándote qué habría pasado. El silencio volvió. El fuego crujía lentamente, y por primera vez desde que salió de casa, Elías sintió calma. El anciano sacó una pequeña bolsa de tela y se la entregó. Dentro había arena dorada, pero no parecía arena normal. Brillaba ligeramente bajo la luz del fuego. ¿Qué es esto? El desierto guarda memoria de todos los viajeros, y algunas arenas recuerdan más de lo que deberían. Elías no entendió completamente aquellas palabras, pero guardó la bolsa. Entonces el anciano dijo algo extraño. Cuando llegues a la ciudad de arena, no sigas al hombre que sonríe demasiado. Elías frunció el ceño. ¿Qué hombre? Pero el anciano ya se había levantado. Tomó la lámpara y comenzó a alejarse entre la oscuridad. Espere. Elías se puso de pie rápidamente, pero el hombre había desaparecido. Simplemente ya no estaba, como si el desierto se lo hubiera tragado. Elías miró alrededor confundido. No había huellas, no había sonidos, solo viento y estrellas. Aquella noche durmió poco, y antes de cerrar los ojos, escuchó nuevamente la voz del sueño, más clara que nunca. Todo verdadero viaje comienza cuando dejas de temerle al desconocido. Parte 3. La ciudad donde nadie miraba al cielo. 2 días después, Elías llegó a la ciudad de arena. Era enorme. Las calles estaban llenas de comerciantes, humo, especias y personas hablando en idiomas que nunca había escuchado. Todo se movía rápido, demasiado rápido. Por primera vez desde que salió de casa, se sintió pequeño, perdido. Elías caminó entre el mercado observándolo todo. Hombres vendiendo piedras extrañas, mujeres leyendo manos, niños corriendo entre las telas de colores. Y entonces notó algo raro. Nadie miraba el cielo, ni una sola persona. Todos caminaban mirando el suelo, las monedas, los negocios, pero nadie levantaba la mirada, como si hubieran olvidado que existían estrellas. Aquello le dio una sensación extraña. Mientras avanzaba, un hombre elegante se acercó sonriendo, demasiado sonriente. Amigo, pareces nuevo por aquí. Elías recordó inmediatamente las palabras del anciano. No sigas al hombre que sonríe demasiado. Sintió un escalofrío, pero el hombre continuó hablando. Puedo ayudarte. Conozco cada rincón de esta ciudad. La sonrisa del hombre nunca desaparecía, y sus ojos parecían vacíos. Elías retrocedió lentamente. No necesito ayuda. El hombre inclinó la cabeza, y por un segundo, su sonrisa desapareció. Todos necesitan ayuda tarde o temprano. Luego se alejó entre la multitud. Elías respiró profundo, y mientras caminaba, notó algo aún más extraño. El hombre no dejaba huellas sobre la arena. La noche comenzaba a caer, y sin saberlo, Elías acababa de entrar al lugar que cambiaría su destino para siempre. Parte 4. El relojero del desierto. La noche cayó lentamente sobre la ciudad de arena. Las calles comenzaron a vaciarse. Los comerciantes cerraban sus puestos,
y pequeñas lámparas doradas iluminaban los callejones. Elías seguía caminando sin rumbo. Todavía pensaba en aquel hombre de la sonrisa extraña. Había algo en él, algo que no se sentía humano. Mientras avanzaba por una calle angosta, escuchó un sonido suave. Tac, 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 como el movimiento de un reloj viejo. El sonido venía de una pequeña tienda escondida entre dos edificios. Sobre la puerta había un letrero desgastado: el hombre que escucha el tiempo. Elías dudó unos segundos. Después entró. El lugar estaba lleno de relojes, grandes, pequeños, rotos, antiguos. Todos hacían sonidos diferentes. Tac, tic, toc, como si el tiempo respirara dentro de aquella habitación. En el fondo, un anciano trabajaba sobre un reloj de bolsillo. No levantó la mirada. «Llegaste más tarde de lo esperado». Elías se quedó inmóvil. «¿Me conoce?» El anciano sonrió levemente. «No, pero el tiempo sí». Aquella respuesta no tenía sentido. Y aún así, Elías sintió que escondía algo importante. El relojero finalmente levantó la mirada. Tenía ojos claros, muy tranquilos. Ojos de alguien que había vivido demasiado. «Te estás acercando a aquello que buscas», dijo. «Pero mientras más cerca estés, más pruebas aparecerán». Elías bajó la mirada hacia la piedra azul que llevaba en el bolsillo. ¿Qué es realmente esta piedra? El anciano dejó el reloj sobre la mesa. Es un recordatorio. ¿De qué? De que el universo siempre habla, pero pocas personas escuchan. El silencio llenó la habitación. Los relojes seguían moviéndose lentamente. Entonces, el anciano señaló uno de ellos. Era un reloj enorme, sin manecillas. ¿Sabes por qué muchas personas nunca encuentran su destino? Elías negó con la cabeza. Porque viven corriendo detrás del tiempo. Y quien vive corriendo, deja de observar las señales. Aquellas palabras golpearon algo dentro de él, porque era verdad. Las personas siempre corrían, siempre preocupadas, siempre pensando en mañana, pero nunca realmente presentes. El relojero abrió una pequeña caja de madera. Dentro había una brújula antigua. La aguja giraba lentamente, como si estuviera viva. «Llévala contigo. Te mostrará el camino cuando el miedo intente cegarte». Elías tomó la brújula. Estaba fría, extrañamente fría. «¿Por qué me ayuda?» El anciano sonrió. «Porque hace muchos años yo también seguí una señal». Elías quiso preguntar más, pero el relojero volvió a trabajar en silencio, como si la conversación hubiera terminado. Antes de salir, Elías escuchó una última frase. «Recuerda esto. No todos los tesoros brillan». Parte 5. El hombre sin sombra. A la mañana siguiente, Elías dejó la ciudad de arena. Ahora llevaba 3 cosas importantes: la piedra azul, la bolsa de arena dorada y la brújula antigua. El desierto parecía distinto esa mañana, más silencioso, más inmenso. Mientras caminaba, la brújula comenzó a moverse sola. La aguja giró lentamente hacia el este. Elías siguió avanzando. Horas después, vio una figura a lo lejos. Un hombre vestido completamente de negro, quieto, en medio del desierto, esperando. Cuando Elías se acercó, notó algo horrible. El hombre no tenía sombra, aunque el sol brillaba directamente sobre él. Elías sintió miedo inmediatamente. «Te estaba esperando», dijo el desconocido. Su voz era profunda, demasiado tranquila. «¿Quién eres?» El hombre sonrió apenas. «Alguien que una vez siguió el mismo camino que tú». Elías observó sus ojos. Parecían cansados, vacíos, como alguien que había perdido algo importante hace mucho tiempo. «¿Encontraste el tesoro?» El hombre guardó silencio unos segundos. Después respondió: «Encontré riqueza, pero perdí mi alma». El viento sopló entre ambos. La arena se movía lentamente alrededor de sus pies. «El desierto cambia a las personas»,
continuó el hombre, demuestra quién eres realmente. Elías apretó la brújula dentro de su bolsillo. ¿Y qué pasa si no me gusta lo que descubra? El hombre dio un paso más cerca. Entonces todavía tienes tiempo para cambiar. Aquellas palabras quedaron suspendidas en el aire. Elías notó algo extraño. El hombre miraba constantemente hacia la montaña negra que aparecía a lo lejos, la misma montaña de sus sueños. ¿Qué hay ahí? El hombre sin sombra bajó lentamente la mirada y por primera vez pareció sentir miedo. La verdad. Después comenzó a alejarse caminando entre las dunas y mientras desaparecía, el sol comenzó a ocultarse. Aquella noche, Elías soñó nuevamente, pero esta vez, la puerta de piedra estaba abierta y algo lo esperaba dentro. Parte 6. La montaña negra. El viento del desierto era helado aquella noche. Elías avanzaba lentamente hacia la montaña negra. Ahora podía verla claramente. Era enorme, oscura, antigua. Parecía más vieja que el propio desierto. Mientras más se acercaba, más pesada se sentía la piedra azul en su bolsillo, como si reaccionara a aquel lugar. La brújula comenzó a girar rápidamente, sin control, y entonces el viento se detuvo completamente. Todo quedó en silencio, un silencio imposible. Elías levantó la mirada. Frente a él estaba la puerta de piedra, exactamente igual que en sus sueños, alta, cubierta de símbolos extraños, y en el centro había un pequeño espacio con la forma exacta de la piedra azul. El corazón de Elías comenzó a latir con fuerza. Sacó la piedra lentamente. Por un segundo dudó, porque entendió algo importante. Si cruzaba aquella puerta, ya no volvería a ser la misma persona. Respiró profundo y colocó la piedra. La montaña tembló. La puerta comenzó a abrirse lentamente. Un aire frío salió desde el interior. Oscuridad total. Elías entró. Dentro no había oro, no había joyas, no había riquezas. Solo una enorme sala iluminada por una luz azul suave. Y en el centro, un espejo. Nada más. Elías se acercó confundido. Miró su reflejo, pero no vio su rostro actual. Vio versiones diferentes de sí mismo. Una donde jamás abandonó su pueblo. Otra donde se volvió rico pero vacío. Otra donde envejeció lleno de arrepentimientos. Y finalmente, vio una versión de sí mismo sonriendo en paz. Sin riquezas, sin fama, pero feliz. Entonces comprendió la verdad. El tesoro nunca fue un lugar, era el viaje, las personas que conoció, las señales, el miedo que logró vencer, la persona en la que se convirtió. Las lágrimas aparecieron lentamente en sus ojos, porque por primera vez en su vida entendió quién era realmente. Y en ese instante, la voz del sueño habló una última vez. No existe tesoro más grande que encontrar tu verdadera alma. Elías cerró los ojos y sintió paz, una paz profunda, como si el universo entero finalmente estuviera en silencio. Y mientras el viento volvía a soplar afuera, las estrellas iluminaban el desierto una vez más, porque algunas personas pasan toda su vida buscando oro, pero solo unas pocas encuentran el verdadero tesoro dentro de sí mismas. Fin.